Kolosa bung 2 chang 5 chun taksa in inkawm um naw inlang khawm thlarau a chun inkawm kan um a ti ang khan. Thlarau inkawm kan um zing a ti hi. Pathien hring kohranhai ka ditsakna keini hai kan hlan cheu ni sien la. Le mihriem rama ding chun tawp ding zat ang a na. Ṭhuoituhaiin vawisun han a mi hriet em ching khawm ei ni naw, Isu zarin thlarau a dang charin beramhai nin hoi tak zet nin ka hriet a. In man in le tlo dam ha thlarau zarin lawm ka zuk ti a. Lai chun a fel lo em a ni zat a ni ma vawisun. Lo ri thung a ni. A fel lo em a ni zat a ni ma. Chu chu a fel lo hai ta ding dam chu ka lungril an sawm khawp el a hmangaina. Vawizan chu Pathien hmangaina inthuk zie lut inla ka zuk nuom a. Johan thawnkhatna bung 4 chang 7 le chang 8 hi la ding ei tih. Johan thawnkhatna bung 4 chang 7 le chang 8. Pathien hmangaina, a hming chu hmangaina a nih ti hi ei lo ding a ni chu. Pathien thu thienghlim tirna nei tih. Dit takhai, inhmangai tawl seng ei tiu. Hmangaina hi Pathiena inthawka suok a ni si a. Mi tin hmangaina nei taphawt chu Pathiena pieng a ni ta a. Pathien an hriet bawk. Hmangaina nei naw chun Pathien a hriet nawh. Pathien chu hmangaina a ni si a. Lalpan a thu mal mi sawm thar pek raw se. A va ṭha de aw, dit takhai, inhmangai tawl seng ei tiu. Hmangaina hi Pathiena inthawka suok a ni si a. Mi tin hmangaina nei taphawt chu Pathiena pieng a ni ta a. Pathien an hriet bawk. Hmangaina nei naw chun Pathien a hriet nawh. Pathien chu hmangaina a ni si a. Ei Pathien a hming khawm hmangaina a na, a Pathien hming khawm. A sak hming. Mihriemin sak hming ei nei a. Hming khela, Doctor Luma, BA, MA lekha thiem tak tak hming khela. An zawt thlir, an zawt dar, an zawt um a. Pathien khawm a hming khawm a hming a, a hming a khawm a sak hming khawm hmangaina a ni chu. A va ṭha de aw. Ei Pathien hming a sak hming hmangaina. Chan a bul le tawp hmangaina a ni tak a ni chu, Pathien ropui raw se. Chu chu hmangaina chu a nauhai chun suklang le tarlang a thil tum a na. Chu chu hmangaina a sak hming chu tarlang le suklang a thil tum chu. Adam le Evi kuoma fa naw ro a tia hril naw khawm a ni nawh. Dan bawsietna an tluk dam hnung chun, Genesis bung 3 chang 15 en chun, an hung tluk dam hnung chun Pathien chun rul kuoma chun a hal ta a. Nang le nuhmei indotir ka ni che a. I thlahai le, nangma, i thlahai le ama thlahai chu an dotir bawk ka tih. Ama chun i lu la sukhliem a ta, nang le ke khawm la sukhliem a ti a. Nang le nuhmei indotir ka ni che a ti chu pasal hming sang ṭhak lo, pasal hming lam ri duk ṭhak lo, pasal hming um ṭhak lo, nuhmei hming hung lang bin ta. Nang le nuhmei indotir ka ni che a ti chu nuhmei hming hung sang ta ngat ngat el a. Chu laka chun nuhmei hming hung sang ta chun pasal hming sang ri duk ta ṭhak lo chun. Nuhmei a inthawk chun, Isai bung 9 chang 6 en chun, ei ta dingin naupa hung pieng a, ei ta dingin naupa pekin um ei ta, a hung ti ta, Pathien ropui raw se. Chu chu nuhmei pasal hming chang sang ṭhak lo chun, Luka bung 2 chang 10 en chun, chun vantirko chun kuoma, ṭi naw unla, ngai ro, mi tin ta dingin chanchin ṭha lawmum em em ka hung hril cheu a nih, ti ta. Isu Maria inthawk chun Nazareth tlangval nang le nuhmei a hung ti chun, Maria inthawkin nuhmei hung siem ding lo hril che, ei ta dingin naupang chu pieng a. Maria inthawk chun ṭi naw unla, ngai ro, mi tin ta dingin chanchin ṭha lawmum ka hung hril hi, Pathien ropui raw se. Chu chu ei ta dinga hung pieng hmangaina hung phurtu chu Pathien chun a mihai a nauhai chu suklang le tarlang ngat ngat. A hmangaina, a nau ei ni zie a mi thlan ta. Ei ta dinga pieng a ni zie, ei ta dinga hung pieng a ni zie, ei ta dinga hung thi a ni zie tarlang a tum laiin, nang le nuhmei indotir ka chun Pathien hmangaina hi mi thup pek a, Pathien hmangaina hi suklang lova, Pathien ei ta dinga thi ni, ei ta dinga hung pieng a nih ti tak hi mi thup hmak pek a, a min hriettir lo a, hremhmuna min tawllet tir vang chu thil tum an tawk tlat a ni. Pathien ruok chun a hmangaina chu tarlang a thil tum a ni chu, Pathien ropui raw se. A bang chan, a hming khawm chu hmangaina a nih. Nang le kei chun do tir kan che ma ta. A zat khang va nang le kei ta dinga hung pieng, hung thi, hung pieng chu. A pieng nia chu kan thi thi chena cross-a khawm ro a. Nang le kei suolna le a thi a. Rom bung 4 chang 33, 34 chun. Duhdawtu nan thiem naw min changtir an ta, thiem min changtirtu chu Krista a nih tia a lo hril ang el khan, Krista chun thiem min changtir an ti ti le, Efesi bung 1 chang 4 chun, hmangaina le sawisel bo a, ama hmaa ngir theina ding chun leilung siem hma chun Krista chu mi do thlang ang khan a ti a. Hmangaina le sawisel bo a, ama hmaa ngir thei chun leilung siem hma chun Krista chun Cross le chun thiem chang lo puong ta. Tu nan thiem naw min changtir an ta, thiem min changtirtu Krista a nih ti kha. Thiem min changtir ta. Ei bat po po lo lak ta min thlan an ta. Isu thi leia vanram kai ni ni ta. Isu thi le thiem chang ni ti tak el. Setan chun thup a tum ngat ngat a ni chu. Mihriem lungril chun mi thup bo ngam pek a. Mihriem lungril chun rinhlelna suol le, mihriemna chun suol le porchek taka Pathien tienga min heltir a. Pathien laka chun Pathien hmangaina chun min thup pek ngat ngat a thil tum a ni chu. Amiruokchu Pathien chun a hmangaina chu tarlang a thil tum a ni ta zing a nih. A hming khawm chu hmangaina a ni chu, Pathien ropui raw se. A bang chan, ei Pathien hming hmangaina a ni chu. Dan bawsietna an tluk tak hnunga fa naw rawh ti naw khawm a ni nawh. Chuonga an tluk tak nang le nuhmei do tir kan che ma ti chun, i thlahai le ma thla nan do tir bawk kan che ma ta. Chu taka indona chun suol tak thi ding ei nih. Hremhmun fak tin thi ding ti naw khawm a ni nawh, suol tak hnung chun. Ṭap Hla bung 5 chang 7 chun kan thlatuhaiin thil lo suksuol ta. An um ta a, keinin an khawlona chu a maw chu kan phur a nih an ti ta. Chuleiin chun kan thlatuhaiin thil lo suksuol ta. An um ta a, keinin an khawlona chu a maw chu kan phur an ti chu. Ka pa, ka pu hi ṭhiek a na, ka pu chu ṭhiek a na, ka pu chun ka pa nei a, ka pa khawm chu ṭhiek a na, ka pa chun kei mi nei nawk a, kei chu ṭhiek bawk ka ni chu. Nau nei nawk lang chun ka nauhai khawm ṭhiek an na. Zote chun Zote, Zote nau la Zote an ni pei ding ang khan. Thlatuhai chun Adam bawsietna le a thi ding a lo ti ta chu. Chu chu bawsietna thlatu bula suol chu suol kha peihawm thei ta lo hnam ang el khan suol chu min sap kai ta pei a. Chu chu suol a thi ding tina suol tir tak um tak el suol peihawm thei ta lo suol chu Pathien chun a mihai chunga chu chu suol a hmangai zie chu, ei ta dinga thi tak zie chu, a mi tin ta dinga hmangaina tarlang lai chu Setan chun thi ding ni, hremhmun fe ding ni ti zawng hin mi tin lungril chu rinhlelnain a la man ta zing a ni chu. Chu chu hmangaina tak el chu vawizanin Pathienin a mihai chunga tarlang a nuom chu. Chu chu hmangaina chu. An lo um ta a, an khawlona chu keinin a maw chu kan phur an ti ang khan. Lai chun suol le invak an ta. Anni chu beram an invak hmang vawng ta tia. Pathien chun mihriem nauhai chu an suol le an porche tak lei chun, Sam number 14 chang 4 chang 3 chun, Pathien chun mihriem nauhai chu vana inthokin hrietthiem a, Pathien zawng tum hrim an um am tiin a zuk en a. Chang 3-a chun a naw tieng an lo pek vawng ta. Porche tak an lo ta bawk a. Thi tu khawm thil ṭha thaw ding an um nawh. Pakhat bek khawm an um nawh a hung ti ṭan ta. Lai chun Pathien chun vana inthokin mihriem nauhai chu thil ṭha thaw, Pathien zawng tum hrim an um am tiin vana inthok chun zuk en chun pakhat bek khawm an um ta naw a. A naw tieng an lo pek vawng ta, porche tak an lo um ta an ti pek a ni chu. Chuonga porche taka hung chu Thuhriltu bung 7 chang 11 chun, hnuoi chunga thil mi fel thil suksuol lo an um nawh a hung ti ṭan ta. Hnuoi chunga chun mi fel thil suksuol lo ei um, thil suksuol lo an um naw an hung ti ṭan ta chun, Sam number 106 chang 6 chun, Kan thlatuhaiin thil kan lo suksuol a, a ti chu. Ṭha naw takin kan lo um a, a ti ta. Leiin chun thlatuhaiin thil an suksuol a chu, eini khawm an thil suksuol a chu, ei suksuolna bek khan a mi bel pek ta a. Chuleiin chun no chu mi fel thil suksuol lo an um naw a ti ṭan ta. Chuong a ni chun, Thuhriltu bung 20, Thuvar bung 20 chang 9 hin chun, tu'n am ka lungril ka sukthieng a, ka suolna lungril ka thieng ta, tu'n am ti thei ta, a ti ṭan ta. No chu mi fel thil suksuol lo an um tak lei chun, tu'n am ka lungril ka sukthieng a, ka suolna ka thieng ta, tu'n am ti thei ta, a ti a. Meihawl khawm hi sawt rakin la khawm savanin a var duok thei khawm a ni nawh, a chawk duok thei khawm a ni nawh, mei a chang thei chuong khawm a ni nawh. Ei sawmna chu a dum sa do do ang el khan, mihriem chu ei sukthienghlim po a, ei sukfel tum po a le, ei suolna chu Pathien hmaa khawm chun a pung do do ta si a. Mani le mani sukthienghlim thei ta naw lei chun, tuin am ka lungril ka sukthieng a, ka suolna lungril ka thieng ta, tu'n am ti thei ta. Thuvar bung 20 chang 9 chun ti pek ang ka chu. Chuonga lungril porche le insukthienghlim thei ta lo ka lo ni si chun Lalpa, mihriem chun an ti ve thung ta a. Job bung 25 chang 2 chun hin ṭawng mi nei pek a ni chu. Chuong a ni chun iengtin am mihriem chu Pathien hmaa chun indik ni thei ta, annawleh nungaina nei chu iengtin am inthieng ni thei ta ti chu. Mi fel, mi indik Pathien hmaa bul khawm, Pathien hmaa bul chun ei um thei ta naw a. Chuleiin chun, Isai bung 64 chang 6 chun, a naw, kan felna tak khawm, kan felna po po suon ṭiek ang a nih a ti ta chu. Ei felna tak khawm suon ṭiek ang tir dak um ta. Mi porche, Pathien hmaa bul chun mi indik le mi thienghlim, a var zingtu khawm ei um thei ta naw, a thienghlim ei um thei ta naw tina a ni chu. Chuonga mi thienghlim thei ta lo le mi porche le mi tir dak umhai chu, Nazareth tlangval chu, ei suolna po po, ei thienghlim nawna po po, beramte hmel hem lo, thuthlung hluia chun, Mosie kuoma chun thu lo thlung a, leiin chun, beramte hmel hem lo chun that in ta, beramte chu, beram chu that in ta, leiin chun thiempu lal tak chun, ama thisen chawi chun lut a ta a ti a, suolna nei chuong lo beram chu Israelhai chun inthawi ta, that in um ta, chu chu thisen chu, Israel suolna lei chun ram nung ram chun thina lo chang ta, an suolna lei chun ram chun thina lo chang ang char khan, suolna nei lo chun, chuong ang char chun ringtuhai, eini khawm suolna nei chuong lo, beramte hmel hem lo chun, nang le kei lei chun, nang le kei suolna lei, nang le kei lei, ei suolna lei chun ama chu Kalvari tlanga chun Pathien ropui raw se, nang le kei damna chu mi lo hang puong pek ta ni chu. Ei suol lei nang le kei beramte that ta, a thi ta lei chun ama lei chun eini chu thiem changin, Krista chun Kalvari chun dam mi lo puong pek ta, Pathien ropui raw se. Chu chu dam mi puongna tak a hmangaina chu ni. Pathien chu hmangaina ni chu, Pathien ropui a chang tak si la. A bang khat aw. Voi khat lem chu biel banga ka fe lai chun, khaw khata chun ek in banga chun kan ek ina chun kan hnawm a. Thla var gung ela sir ding chun a bang khawm khawm hung hrum nan hmang zo vong ta. Ka hma bul chun va ka tum ro va mi nghak ro na. Mi hung la lai si la mi hmu thei naw ding si si ka ti deu ra a. A hnuoi ding chu khawm maw, a maw lan khawm kal ru kal ta. Direct an hnawm tawm na na a khaw um lo. A muk kha muk naw nasa khawp el a. Chu lai chun tlanga thawk chun ka tawtawrawt chun, khei tlangval zawn a hung a. Damna beisei le thlarau le taksa damna beisei a chun pan thei ni ti ro ri mai kan thawk chun hung pawk ut lai zing chun, kei te chu ka zuk inngaituo a, ek in khura chun ka lo um ta ni chu. Chu ek in khura ka um lai tak el te chun, mak hi ka ti em em el a, ek ina ka um lai chun. Aw, taksa dam le taksa le thlarau damna beisei chun hung pan thei ti lai chun, ka umna hmun le mai ka ding an puong a chun hme ka ti naw khawp el a. Khei ringtuhai. Chuonga ek ina pawr ṭawk ta, ṭawk taka ka um laia, ka hming ropui taka mai ka nung chawimawi ang el chun, nang le kei khawm ek in sunga ṭawk taka pawr che le tir tak um a i um lai chun, Krista chun Kalvari-a tukin ei hming mawi tak chun, Thiem changin mi lo pawm khum tak kha le Pathien ropui raw se. Chu chu ni mawi ka ti bek bek, ka pawmna hmun chu mawi ka ti nawk saw. Pathien ropui raw se. Khei ringtu chu chudamna kut chun a hming chu hmangaina. A Pathien hming hmangaina kha tarlang a thil tum a ni chu. Leiin chun Kalvari chun Krista chun thiem chang mi lo pawm ta. Nang le kei ka umna dinhmun ka ngaituo chun mak ka ti em em el a nih. Hla siemtuin sir le hnung ka en vel a, a rei naw re zo, hram thiem naw lo, a pa ber vangin hnemtu an nih. Sir le hnung a zuk en velin hnemtu an hmu zo. A hnemtu nun chu va lir tak el. Inhram thiem lo tak va chun ram hnuoia va te hai chun. Ama chun lo hnem lem ta. Inkhat pa nunghak tlangval a zuk sawm vel chun Setan chun Pathien hre lo dingin khawvel tieng a lo pek ding ta vawng a. A hnemtu ding hmu zo ta naw lei chun va te hai chun a lo hnem lem ta el kha ringtuhai. He keini hai khawm va kan la hram thiem lo tak hi. A lainathai, hnemtu ding nang le kei mi mawl hi. Mi mawl inla khawm Krista mi thlang suok bik el, Pathien ropui raw se. Chuleiin chun Rom bung 2 chang 7 chun an bawsietna inkhum a, an suolhai ngaidama um le, Lalpa suol nei lo a ngaidam ngaihai chun hamṭha a ti. Pathienin suol nei lo a mi ngaihai ei nih, Pathien ropuina chang hlak sien la. Ei bang bang ei ti aw. An bawsietna inkhum le an suolhai ngaidama um chun hamṭha. Lalpa suol nei lo a ngaihai chun hamṭha ti tawp el an. Pathienin suol nei lo mi ngaihai ei ni ta. Pathien ropui raw se. Thiem chang an puonghai ni ta. Leiin chun ringtuhai, vawisun naw kei Pathien hmangaina ka ngaituo chun, John Famtlanna bung 2 chang 19 en chun, aman mi hmangai hmasak leiin in hmangai a ti a. Ringtuhai, eini hmangai hma chun Krista mi lo hmangai ta. He khei Rom bung 6 chang 5 chang 6 en chun, Krista chu mi suolhai chun a hun taka chun a lo tuor ta, mi lo thi pek ta ti a. Ei thi hma chun, ei hriet hma chun Krista chu a hun taka ei ai chun mi lo tuor pek ta. Ei bangna le kha thupek a um, ei chunga um mi kal hlaktu chu, chunga chu cross-a thai hmang ten a lak bo ta si a ti a. Kolosa bung 2 chang 14 en chun, chuleiin nangma lungrila kal hlaktu che, thiem naw changa titu khan Krista Calvary cross thina lei chun thiem chang mi lo puong nawk ta. Ei pieng hma thiem naw chang, ei pieng hma bekin thiem chang Krista chu mi lo puong ta. Ei hmangai hmasak hma chun Krista mi lo hmangai nawk ta. Pathien ropui raw se. He khei Chanchin Ṭha John bung 15 chang 18 chun, nang mi thlang nawkin ka thlang lem che a ti a. Ei thlang hmain Krista mi lo thlang ta. Krista thiem chang a puong ta che. Pathien chu hmangaina a nih. Pathien ropui raw se. Vawisuna nang ringnel nek le, vawizana ringnelna suola lo umhai kha Setanin ringnelna a man che a ni kha. Kei khawm voi khat lem chu ka lungril chun suol mi man ta. I la piengthar naw ni, i la piengthar naw, suol mi ti lai chu. Amiruokchu hremhmun an thlak ka tum hlak chun ka thla thei ta si naw. Ka lungril chun i la piengthar naw, la piengthar naw ni ta. Hremhmun an fe ka tum hlak chun ka san nawna ching ka hriet si. Lalpa tiin ka ṭawngṭai ta. Ṭawngṭai lai chun Lalpan hla chu mi biek ta. Suolin ka lungril chawkbuoi, Setan thupek leiin a ti chu. Suol chun ka lungril chawkbuoi ta. Setan thupek leiin. Chuleiin a ka chang chu ringnelna suol dam Setanin a mi nawt chang um a nih. Setanin aw ei hringna chunga thuneina a nei ta naw a. A thuneina nei sun chu i piengthar chi am a ni ti chau a. Ringnelna ei thlarau mi sin chawkbuoi thil tum a nih. Hi thil thei Lalpan mi chawkbuoi thar raw se. Thuneina nei ta naw. Korinth khatna bung 15 chang 55 chang 10. He khei chang 56 ei en chun, aw thina, i tuor chu khawlam am a, aw thina, i hnena chu khawlam am a? Thina tuor chu suol thiltithei a nih, mahse, Isua zara hnena chu kan chang ta. Aw, thina chu suol thilthawtheina ni sien la khawm, chu chu thina tuor, chatuon thina ti chu Krista ta chun, chatuon hringna ka lo chang ve ta. Pathien ropui raw se. Pathien chu hmangaina a nih, a hmangaina chun, aw, khei sawisel lo chun hmangaina chun hruihruolin mi lo khit ve ta. Hmangaina hruihruol chun innem tak el chun, a hmangaina hung pan la, hung pan la siemtu. Ringtuhai, mihriem suolna le ngaituona ka hang ngaituo chun, khi Tling chu tu khawm ei um naw. Fel chu tu khawm naw, ka fel naw, kei khawm ka tling naw reng. Amiruokchu Krista felna kha ei felna a, Krista tlinna kha ei tlinna a ta, Pathien ropui raw se. Aman tling mi puong a, aman fel mi puong a. Tling le tling lo ni la khawm Krista thina le thona khan tling le fel mi ruot ta, Pathien ropui raw se. Hla siemtu'n a hmangaina thienghlimna ka ngaituo chang. He, kei ka ta dingin van hmuna hin ka ta dingin van hmun a um naw. A hmangaitu inpui chau lo chun a lo ti chu Pathienin ropuina chang raw se. He, kei ringtuhai. Aw, hmangaina le thienghlimna ka ngaituoin ka ta dingin van hmun a um naw. A hmangaitu inpui chau lo chun. Chuongchun Sam number 29 chang 6 chang 7 chun. Chang 7 chun tu khawm unau khawmin tlan thei naw nia. An tlanna chu Pathien kuoma chun pek thei bawk naw nih. An nun intlanna chu to tak a la ni ti ni chu. He, kei tu khawm unau kuoma intlanna pek thei naw nih Pathien kuoma. Krista hla siemtuin thisen man tam taka intlan ka ni, nau tak ro hluo tu dingin. Sawl nau ni lo, naute hleng ni loin nau tak ro hluo tu dingin thisen man tam taka intlan ka ni. Pathien ropui raw se. A bang sa bang bang, aw ringtuhai. Chu chu hmangaina chu Pathien, a Pathien hmingna khawm. Pathien chu hmangaina ni ti chu, a Pathien hming hmangaina ni chu. Chuleiin chun vawizan hin, Pathien ring kohran vawizan tlanbunghai hin, a hmangaina ei sawl chun Setan chun mi thukruk pek le min hriettir naw thil tum tlat a nih. Krista ruong chun ei suolna po po, ei bat po po mi lo thlak pek ta ti hi a hmangaina. Ei ta dinga thi an ta, ei ta dinga lo tuor an ta, a min thlan an ta, thiem chang puong an ta, ama thi leiin hring ei ni ta ti mi tarlang a thil tum a hmangaina ei suklang a thil tum a na. Setan ruok chun i la piengthar naw, Isu i ta ding la thi naw ni ti hi thil tum a nawk tlat a nih. Vawizan ka dan bawsietna thuruk i hre thei ei tiu khai. Setan ralpa, hrang thiem, a thuruk i hre thei la chu tu lang. Aw, khei dong naw thei ta. Ei hre naw nei tak a nih. Ieng lei ti chu ama hi ei lungril a chawk buoina ka nih. Chuleiin chun a hmangaina, Pathien hmangaina i hre ei tiu a, thiem chang puongtu pa ta dingin, aw, khei hring chang ve ta ei tiu khai, vawizan hin. Leiin chun ringtuhai, mi hausa pa, mi hausa pa tawp khawk hi um a. Ram po po a mi pa, mi hausa, mi lien nei nung tak hi um a. An hril a, mi'n an ti hlak a. Chu mi hausa pa chun, voi khat lem chu ram po po enkaitu lalpa chun, khuol an zin ding chun naupa chu a maksan ta. Suok pakhat a nei a. Lai chun vatawk ei ti, varak ang ang vatawk va te um a. Chu lai tak chun a va khuol ram an zin kar chun a naupa in mawng te te khawmuol a hril hlak ro chun, aw, hmuol chun leng leng a, deng kuol deng kuol lai chun chu vatawk chu a deng fuk pak awl ta. Chu vatawk chu a thi tel ta. Aw, a suokpa chun, e, kei i pa'n vatawk hi a dit tak, a duot tak a na. A hmangai tak, a ditsak tak i lo deng hlum ta. I lo that pek ta, tuhin chu i pa hung tlung hma hma khan i pawt ding che ni chun a vuok hrep ding che, a vuok ding che ni ti a. Chu chu mi hausa pa, ram lal naupa chu a lungngai ta em em a, beidawng ta. A suokpa kuoma chun, pu, ka pa kuoma a hung pha mi hril naw la, i ti ti thaw ka ti ta, i thaw ding maw? I thaw ding chun hril naw ka ti che tia, aw, a ti ta a. Aw, khei suokpa chun a thaw pei naw naw chu. A ṭawng zo ding po po chun lal naupa chu ṭawng a lo zo tir ta, lal ina chun a lo che tir ta. Lal naupa dinga bu nung chai chu mi suokpa chun lo fak ta. Aw, suok bu dinga hung chu lal nau chun lo fak ta, an inthleng ta. Chu chu lal nau chu kawr chan ta. Sin an thaw chan ta, thaw naw met chun. A chawl met chun chu mi hausa suokpa chun lal naupa kuoma chun vatawk kha ang ti hlak a ni chu. Vatawk kha tiin a hril pha pha chun, vatawk a lungril a thar pha pha chun ṭawng a zun nawk hlak a ni chu. Vatawk a deng hlum kha hriet a, a pa vuok an lau lei chun, sin a thaw naw pha pha chun, vatawk kha ang ti khum pha pha khan a ṭin, ṭawng a zun ding kha kan thaw pei naw naw chu thaw in. E, khei sawl naw te chun chu lalpa chu hung kir ta a. A naupa chu bawi, hung dei ta ang ko chun a pa naupa chun a hnei ngam ta, a ṭi ta. Vatawk kha a lungrila chun vatawk chu um ta tlat el, hnei ngam. Ama chun va tawk kha, tiin a lo thi vel lei khan. Va tawk chun a thla lo la, thla lo phang sawng ta. Va tawk lei chun a pa lo hmei ngam ta naw, ṭitnain lo man sawng ta tlat a nih. He, kei hai chanchin ka ngaituo chang lungril mitthliin a mi deng tak a nih. Ringtuhai, a pa chun, "Aw bawi, mi hung hnai rawh, mi hung hnai rawh. Ieng mi thaw suol am le mi hung hnai rawh." Ni danga pa le naupa chun inkuo lawm lawm an inpawm zing zing chu. Chu ṭum chun a naupa chun a hnai thei ta naw tlat a, chu ṭum chun a naupa chun a pawm, a va pan thei ta naw tlat. A pa chun bawi, a naupa chun pa, mi hril mi fu naw rawh, thil hril ka ti che am naw ta. A naupa pa chun, bawi, hril ri ma lai inkhawm naw la ka che fu naw ka ti che ta. Naupa chun pa, i dit em em, i hmangai em em. Ei va tawk ka lo deng hlum pa pa la. Ei suok pa ni pa nakin taka hmangai taka na. I pa hung pha ka mi pawt ding chen, ka vuok ding chen mi tia. E, khei pa, i mi vuok kan la va i ti ti thaw ka ti ka lo ti a. Suok fak ding chu ken ka fak a, ka fak ding chu suokin a fak a. A thaw pei naw naw chu ken ka thaw ta, suok thaw ding chu ken ka thaw ta le. Ani pa, i mi vuok kan lau lei ni, va tawk lei ni ti ta. Ehe bawi, hi ni ta naw ram hung po po hi ta naw. I suolna chu iengtin am i pa inthungrul thei ka ti che, i thil thaw suol lei. I thil thaw suol lei naw. I hrietsa i thaw khawm ni lo a, i thil thaw suol lei. I ta, fak le pa zuk thlamuongna i ṭha ka va ti ngei te, Pathien ropui raw se. He, khei ni nei zuk suolna reng khawm ni sien la. Ei thaw suolna reng khawm, ei thaw suol nawna khawm ni sien la. Dan bawsietna thi ding ei ni lo ni ta inla khawm ringtuhai. E, khei ni hi nei ni khawm Pathien ram ang nei tum zatin. Lam zawl ang pana. E, Pathien ang pan i tum zat khan va tawk kha. I piengtharna kha chieng chi am a nih. Isu i ta ding a thi chieng chi, a thi chi am a nih. Setan i lungril khan an tawk khar hlak ding che ni. Pathien chun a ngaidam ta sa che ni. Chu chu pa khawm chu a naupa ngaidam ta sa kha. A naupa chun a pan ngam naw va tawk lei chun. A pa chun e, khei bawi, chuong chu ka hriet fuk naw ni lo ti el a nih. Ringtuhai vawizanin lungrila khan. Pathien lalram ang lut i tum char khan i chieng chi am a nih. Pathien lalram ang tla lut i tum char khan. Mi dang ei uiretna kha i hriet naw am a nih i lam tum a. Pathien lalram ang lut i tum char khan zan ta. I fak rukna kha i hriet naw am a nih. Setan chun mi dang ei suolna khan hriettir hlak ding che ni. Pathien ruok chun kha kha mi thuk pek a tum a nih. Hallelujah! Lalpa ropui. Ei Pathien chu hmangaina a nih. E, khei ringtuhai ṭha ka ti bek bek a nih. Marka bung 3 chang 28 ei en chun. Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu hi. Mi an suolna po po le Pathien hrilsietna kawng tin reng a. Pathien hrilsietna hai khawm ngaidam ning an ti ti chu. Suol hmunpui ngaidamtu chun a ziek khawm a ngaidam a nih. Suol ka hril zalenna naw. Suol hmunpui ngaidamtu chun a ziek khawm a ngaidam a nih. Aw, khei an suolna po po hrilsietna kawng tin ngaidam ning an ta. A va ṭha aw, a hming khawm chu hmangaina a nih. A bul ngaidamtu chun zan tai tuolthatna khawm a theinghil sa a nih. A hriet fuk ni ni tin suol kha Kristan a ngaidam ta sa a nih. Pathien ropui raw se. Hla siemtun. Mi an ka suolna hmu zing a siem Lalpa nang chun i hmu ve si. E, khei ringtuhai. Khawvel nei suolna hmu zing hai. Khawvel nei ṭhatnawna hmu zing hai. He ka le endawngna hmu zing, mi an hmu zingin. Mihai le kar chang chun ditsak nawna ram mi hnawt tla hai sien la khawm. Endawngna ram mi an mi hnawt mang hai sien la khawm. A kar chang chu nu le pa le kohran ṭhuoitu ditsakna lo dawng naw hlak inla khawm. Krista chun a hmangaina chun mi ditsak zing ei nih. Pathien ropui raw se. A va ṭha aw, a hming chu hmangaina a ni chu. A mi khawkhir zing ei nih. Mihai mi naw mi lo naw la khai sien la khawm. Mi tam tak elin suol tieng an nauhai nena. An nauhai dam, damdawi number 4 dam, an thaw chang. He, khei an ta ṭhen chun hnawt suok a. A ṭhen chu un lawi ta naw ti an til dawk a. A ṭhen chu aw khei tuolthat dam, uire dam, HIV dam. Cancer an ta le uiretna, uiret lai dam a. Uksak ta lo a, in naw dang a, man naw dang tieng a, en naw kel dam an um a. Number 4 thaw dam ka ngaituo changin an pa'n an hnawt dawk a. An lo hnawt dawk khawm chun. An nauhai chun tu'n an pa, nu le pa naw chu hmangaitu ding nei lo hai a. Hmangaitu an nei sun chu tawp inkhai hlum a ni lo. Khuolbu khat hmangaina tawpkhawk a ni chu. Inngai dik le, suol le porchen si lam. Krista hmangaina chun keng naw nei chak lo. Krista hmangaina chun inleng naw nei chak lo. Pathien ropui raw se. Rom bung 5 chang 20 chun ni si lam. Suol a pungna ta po chun lunginsietna pung hlak a ni chu. Ei suolna ta po le Pathien lunginsietna chu pung hlak a nih. Pathien ropuina chang hlak si. Pathien chu hmangaina a nih. A hmangaina naw tlin chin a nei naw. Mihriem hmangaina chun tlin chin a nei a. Mihriem pansak panthlangin ditsakna chun tlin chin a nei a. Mathai bung 6 chang 6 ka en chun. Aw, kei ringtuhai ka ngaituo chang en chun. Nang ruok chun mi ai khawma thil inpek hi i kut chang tieng a thaw, i hoi tieng hre naw raw se ta. Eini chu sazam bawk ei va pek a, sazam mi pek naw chun lungawi naw na. An dam naw chang an tuol a thing ei va te ta. An ei dam naw chang ei tuol a thing an um te ta. An dam naw pha ei va te naw chun an nur naw, an nur naw pei ni chu. Inphunglenna ram a na, Krista chu phunglen lau ram ni lo. Hmangaina chun ieng anga suol inla khawm mi phunglet chuong a. A hmangaina chun mi ko zing a nih, a hmangaina hung pan la. Jordan tuipui fawn sien khawm, aw Lalpa hung pan rawh, Pathien ropui raw se. Krista chun hmangaina dit dit naw nei naw, keng naw nei chak naw. Rom bung 2 chang 14 chun Pathienin mi ditsak bik a nei naw. He, kei lungruol ten Krista chun hmangaina suol chun mi ti lo la hung khawm a. Chu chu lo chun hmangaina, unau kar hmangaina ti chang zinga zingkar sazam ei pek a. Aw sa, sa an pek a, sa ei awk pha ei pek naw chun an lungawi naw naw pei a. Lai chun phunglenna ram hmangaina khawm. Kar hmasa kar mi ngaidamna kha. Ei thaw suol naw pha chun kar hmasa kar mi ngaidamna kan hriet suol naw kha. A double hremna ei tuokna. Krista naw ruok chun aw zan lai uirena le. I tuolthatna po po Krista chun hriet fuk pek naw che a. Hmangaina le ngaidamna chun a ngaidam zing che a nih. I thil suol po Krista a hriet fuk naw. Pathien ropui raw se. Uire naw titu chu, uire ngaidam khat a ni naw. E, nangni lai suol nei lo, suol nei lo chun deng hmasa raw se. Chanchin Ṭha Johan bung 8, chang 1 a nun chang 10 chen ni hi la. Lai chun an taka nun chin tak chen lung chin thlak an fe hmun ta vong a ti. Lai chun Isu chun, aw, uire nu kuoma chun tukhawm thiem naw inchangtir naw che maw. Aw, tukhawm inchangtir naw. Kei khawm thiem naw kan changtir naw che ni, Pathien ropui raw se. Uire naw titu dan petu chun uire hung ngaidam that that a nih. E hmangaina hi va let ding ngei ti, Pathien hmangaina hi va let ngei ti. A hmangaina sunga tlan lut hlak rawh. A hmangaina sunga lut rawh. Va tawk kha hun chang mal thei. A va ṭha de aw, a hming chu hmangaina a nih. Hmangaina tlan lut ei tiu khai, keng naw nei chak lo, inleng naw nei chak lo. Mi tam takin an nauhai man tawka Pathien ruok chun. Papui pha lem chun a hril a, bawi. Ieng anga drugs number 4 thaw ni sien la, ni sien la khawm, ni sien la che khawm. Ka lungrila hin keiman ka awr hin, ka lungrila hin hruihruol hriet de, hmangaina hriet de zing che. A naupa hmangaina zuk thlamuong chu ṭha ka ti khawp. Ringtuhai, Pathien chun ieng anga suol ni la chun hmangaina a hriet de zing che. Thil suol thaw thei Kristan a hriet fuk pek naw che a. Suol bulpui ngaidamtu chun a hriet fuk pek ta naw che a. Chu che chun voi zanin va tawng kha tieng el khan. Nangma khan Pathien Lalram ang kha tan tlan tum zat khan. Ni dang a thil suol thaw kha Setan chun hung langtir tum tak a ti che. Chuleiin chun voi zanin, Pathien ring kohran ei anga, suol ka hril zalen nan naw, lo tlan lo pe hak inla khawm, suol thaw ding ti nan naw, a hmangaina ang sungin nakin, lut ngam ta lo Setanin, i thaw suol ta lak lo thaw ni kha, i lam i lama chu, a rukin thil thaw suol thaw ni kha, biekin fe ta da rawh, suol mama ṭha ni, nau suk tla mama ṭha ni, zu dawn nawk mama kha ṭha tak a nih ti zawngin, Setan chun nasa takin, Pathien hmangaina min, Pathien nan thawka min, hel taka min umtir a thil tum ngat ngat a na, Pathien chun kha po po kha mi thai hmang pek zing a, A hmangaina naw, a hmangaina naw, tak sunga mi lak hnung thil tum ngat ngat a ni chu Pathien ropui raw se. Ka ngaituo chang Luka bung 11, bung 15 chang 11, chang 22 chalen chang. Aw lam, naupa, nau hring pa chun naupa ni pen a nei a, a naupang lem chun. A pa kuoma chun ro po po lak suokin an sawn dawk ta a. Lai chun a nei po po chu Pathien zo phing chun. E, kei chu chu rang chu ka chang a thla ta. Hausa pa kuoma bawk pekin a van hlaw ta. Chutaka chun hi naupa thlang hmangin ka ngaituo changin. Aw, khi a. Mi hausa pa chun khu laia ka vawk pek hlak, ka vawk pek tu kha. Zing tieng le zan tieng a fak ding bu thak ro an a ti hlak khawm ni thak lo. A bu chu thak pek ding khawm an um chuong naw. E, hnungtawl reng reng Pathien laka dawka, rohai la suoka intawl dawk nawk reng reng chu. Supply khawm an dawng ṭha ngai bek bek ngai naw ni. Aw, hi naupa thlang ang ka ngaituo a. Chutaka chun supply khawm dawng chuong lo. Aw, um dan ding khawm hre ta chuong lo. Vawk hai fak hai khawm hnar ve ta, fak an um ve ta. Chu lai chun a phing ṭam lai chun naupa thlang ang a hung har ta. Ka pa in fak seng lo tam pei ang le, Pathien ropui raw se. Khawm thawk ka ta ka pa kuom tieng fe ka ti, Pathien ropuina chang thar sien la. Aw, a pa hmangaina chu a va hriet chieng ngei. Ringtuhai, a hi naupa thlang ang khawm a pa ina inthokin a suok dawk ang char khan. A pa ina, a pa ina um sunga a um lai chun inhawi ti takin um a. A suok dawk char chun lungngaina beidongna a hnawt si char ang khan. Eini khawm ei pa ina inthoka ei suok dawk ni le, revival nasa taka ei dawng a, hlim ram ei dawng ni khan. Ruol pawl naupa thlang ang khawm chu a suok dawk a. Ruolhai lung chen an va chen ang el khan eini khawm. Ruol pawl zir naw ni dama chung tieng inthoka thlarau malsawmna supply dawng thei ta naw dama. Ruol pawl zir naw lei dama lam zawl ei pan thei ta naw dam. He, khei ruol pawl zir naw lei dama inkhawm ei pan thei ta naw lei dam. Nu le pa pasal an zir naw lei dama ti anga rawng ei hrat, rawngbawl ei hrat thei ta naw dam. Nuhmei an zir naw lei dama, paisa sum tlaksamna, paisa sum an zir naw lei dam le, lo hman zir naw lei dama, aw, khei ringtuhai. Pathien ram ei hrat thei naw, ei hratpui naw po po. Lalpa ram ei dei lawm tawk dawk nai po po hai hlak, um hlak sien la khawm. Naupa thlang ang chu a pa kuom tieng kir chang hi ang el khan eini khawm. Kir a chang hi ei tiu khai. A hi naupa thlang ang khawm chu kir char chun e, khei saw a spa naupa khan naw. Pathien ropui raw se. A pa kuom tieng ang, a pa kuom ang tlung char chun. Ka naupa ang chia tho naw kan ti, kut sebi a kut hai bun tir inla. Pheikhawk hai bun ne bun tir inla. Zakuo hai hang tir la, puon sil tir inla. He, khei se bawng thau tak tak a that unla ti chu. Hi naupa thlang ang a pa kuom a pa. Ka thlang ang lai sa, sa voi khat khawm ka fak ṭhak naw. Kut sebi khawm ka nei naw. E, khei a ti kawr pheikhawk bun ding khawm ka nei naw ti a. A pa kuoma report form pek khawm an ṭhak naw. A hril khawm an ṭhak naw. A pa chun a naupa poimaw mamaw ding chu lo va hril ngei. E, Pathien ropui raw se. A sak ve ngai naw ding chang chu va hril ngei. He, khei thil suksuolna hlaka inthoka Pathien hmangaina chu ei hnungtawlna nan kir hlak ei tiu khai. A hmangaina a let tam in malsawm hlak a ni cheu, Pathien ropui raw se. Pathien chu hmangaina a nih, a hming khawm chu hmangaina a nih. A va ṭha ve aw. Pathien hmangaina hi a va thum ngawi ngawi ngei. Thum tak a nih. Kan tel lo van nau a thei thei ve. Min rawn zawng ruai bia lei rama. Eden suon ngei bang thei lo. Hei ha. Ei thang lo chun Krista chu thei thei naw ni. Ei thang lo chun Krista lungawi thei naw ni. Misuol thang lo Krista lungawi thei naw. Pathien ropui raw se. Eini misuolhai mi zuk ngai bik el hi hmangaina a hming khawm chu hmangaina a ni chu. A Pathien hming khawm chu hmangaina a nih. Bang sa ti aw ringtuhai. Naupa pa kuom tieng ve report form pek khawm an ṭhak. A pa chun mamaw le chu le va hril ngei. Genesis bung 22 chang 1 a inthawkin chang 8 chenin. Abraham chu a naupa Isak inhlan dinga Moria tlanga a tir ṭum khan, ni thum lam chen an fe hnung khan, Moria tlang chu chu ni thum lama ti khun Moria tlang chu hla rei khal ni ni chu. He, khei lai lo min la. Chara ka chara fe ka ta ka lu kir nawk ding ta. Chara chun Abraham chun mei le chem chu chawi a. Abraham chun mei le chem chu chawi a. A naupa chun ruomhang thilhlan ding thing chu a put ta a. Ama inhlan ding chu. Chara ka chun fe lai chun tlak sa le khan. A naupa Isak chun a pa ram chang bik ta. Pa, mei le thing chu ma, ruomhang thilhlan ding chu beram chu khalam ma, a zuk indon tum chun. Isak chun a pa chu zuk ko ta pa, a hang ti char chun. A khel a ṭawng ta naw reng reng. Abraham chun ka naupa, hi takin kum an naw, Pathien ropui raw se. A naupa ṭawng a phal hman naw ngei te ka pa, a hang ti char. A pa chun ka naupa hi takin kum an naw. He, khei Abraham chun naupa Isak inhlan ding a hriet a. A lungril po po chun naupa Isak chu a fut thla ta. A thil put kha hrietpui an naw. Nang le kei khawm harsatna thing dam, lungngaina thing dam, demsietna thing dam, ni nawna intumna thing dam, harsatna thing dam, nau lusunna, pasal lusunna, nuhmei lusunna thing dam i put chang um a tih. Hei ha. Khei Abraham-in a naupa thing put a hriet ang el khan lo put ve hlak la che khawm. Pathienin thing put kha hrietpui che ni. Pa, hang ti char chun ka naupa hi takin kum a tih a ti ang el khan. Pa kuoma kir hlak rawh, i harsatna kha kirpui hlak rawh. Pathien chun a hmangaina lo dawn hlak a ti che. Pathien chu hmangaina ni. Khei Isai bung 59 en chun chang bula. Lalpa kut chu sandam thei lo suktawi um am a ni? A na chu hre thei lo sukset um am a ni? A na chu a nau mi thienghlim, mi thienghlim kohran. Pathien ring kohran nauhai le chun a na chu suksetin um ngai naw, Pathien ropui raw se. Pathien chu hmangaina ni chu. Sukset um ngai naw. Chuleiin vawizana Pathien ring kohranhai, Pathien chu hmangaina ni ti hi sawrtu le hmangtu ni thei seng Lalpan ni reng a char seng mal mi sawm ve raw se.